fazer. Leo, Juni. Apa kau ingat sih? Leo. Sit. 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 Stay. Stay. Ah. Juni, sit. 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 Juni. Minum apa, Sid? Sid. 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 Bengkar makan, ah. Sid. Sid. Dari, oh. Sid. Sid. Sit. Sit. Stay. Stay. Ah. Oh. Sit. Juni. Sit. Sit. Stay. Stay. Sit. Stay. Stay. Ah. Sit. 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 Juni, sit. Juni, sit. Juni, sit. Sit.